Hafoin halo survei, Konfederasaun Desportu Timor-Leste, CDTL, konsidera modalidade desportiva taekwondo, futeból, inklui boxing, maka famozu liu iha Timor-Leste. Sesta-feira ne'e, Prezidente CDTL, Macário Floriano Sanches hatete, CDTL halo ona sondajen ida hodi aprezenta kona-ba survei ida ne'ebé hala'o liuhusi online, katak modalidade potensiál liu iha Timor-Leste maka taekwondo, bola, no boxing. Tolu ne'e maka famozu liu iha Timor. Portantu, CDTL kontinua mellora funsionamentu organizasaun desportivu sira iha rai-laran, nune'e ida-idak bele hatene sira-nia papél, oinsá maka bele sai atleta di'ak liu. Ohin ami aprezenta, CDTL aprezenta, CDTL halo sondajen ida, survei ida, peskiza ida online. I ami husu ba públiku, atu hatete saida mak sira hanoin, sira haree, ou sira haree rasik katak prestasaun ne'e di'ak. Modalidade poténsia mak iha. Sondajen prova katak modalidade ne'ebé mak poténsia iha Timor ne'e mak taekwondo. Taekwondo, bola, boxing. Ida-ne'e mak modalidade ne'ebé mak famozu iha Timor-Leste. Ne'ebé mak iha poténsia ba prestasaun. Sondajen prova, komunidade sira prova, ema sira ne'ebé gosta desportu prova katak ida-ne'e mak Timor ne'e, entaun governu tenke iha pozisaun atu bele prioritiza modalidade prinsipál para atu bele dezenvolve hodi bele ba prestasaun Timor-Leste. CDTL kontinua mellora funsionamentu organizasaun desportivu sira. Atu nune'e sira hatene sira-nia papél, sira hatene jere sira-nia organizasaun. Mós sira jere, oinsá atu bele atleta di'ak liu. Ne'e para labele atleta derrepente mosu mai, mas tenke liuhusi siénsia ida ke iha, liuhusi mekanizmu pembibitan ne'e mak iha, para atu nune'e ita bele hetan atleta ne'ebé poténsia para atu bele fó orgullu ba Timor-Leste. Enkuantu, Deputadu Komisaun G, Armando dos Santos Lopes dehan, bainhira atleta sira hetan prestasaun di'ak, governu tenke dignifika sira-nia esforsu. Kuandu hetan prestasaun di'ak, ita tenke dignifika sira-nia be esforsu ida-ne'e. Ida-ne'e mak ohin balu hatete katak, se enkuantu ita fó be 1000 karik, ita bele aumenta to'o ba 1500. Hanoin katak ida-ne'e ami sei lori ba iha plenária, i liuliu iha Komisaun G internamente ami sei halo audiénsia ho Ministériu Juventude e Desportu atu troka buat sira-ne'e. Aleinde ida mós ami sei haree orsamentu ida ne'ebé mak ita bele aloka ba desportu ne'ebé importante ba ita-nia nasaun. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post.